Инкек тени урайӗнчех пулма пултарать, ҫавӑнпа та синкерлӗ лару-тӑруран тухмалли майсене маларах палӑртса хумалла. Халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ ҫапла тума йыхравлать те. Ун юлашки тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн ҫут ҫанталӑк министерствине те сӑмах тиврӗ. Шыв хваттерти кранранах юхнине хула ҫыннисем хӑнӑхнӑ. Ҫут ҫанталӑк пархатарӗ пӗр-пӗр кун ҫухалма пултарасси пирки нумайӑшӗ шутлама та пултармасть тен. Анчах федераци саккунӗ ҫирӗппӗн калать: синкерлӗ лару-тӑру пулсан халӑха тивӗҫтермелӗх шыв пухса хумалла. Ӑҫтан тупса ӑҫта тултармаллине кашни тӑрӑх хӑй суйлать. Шупашкар ҫыннисем валли ҫӗр айӗнчен тапса тӑракан шыв вырӑнне тахҫанах тупса палӑртнӑ. Вӑл Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнче йӑлӑмра вырнаҫнӑ. Йывӑр килсен халӑха унти шывпа тивӗҫтермелле. Атӑл тӑрӑх хула еннелле пӑрӑхсем хывса. Хальччен кӑна тума укҫа тупӑнман. Ҫавӑнпа та ҫынсем патне шыва автомашинӑсемпе турттарса килмелле тенӗ. Анчах унти ҫул пачах хупӑ. Иртнӗ ҫуркунне халӑх фрончӗн хастарӗсем Йӑлӑмри вӑрманта сахал мар чӑрмав курнӑ. Резервный источниксем ӗҫлесех каяймасть, мӗншӗн тесен паян куртӑмӑр эпир унта пырса ҫитме ҫулсем те ҫук-ха. Но ӗҫӗсем пуҫланӑ ку енӗпе. Вӗсен ытларах вӑй хурса хӑвӑртрах профильный ведомствӑсем туса пӗтермелле ҫак резервный источниксене. Ҫут ҫанталӑк министерстви представителӗсем каланӑ тӑрӑх, кунта 5 ҫул кирлӗ пулать. Пире ку 5 ҫул нумай пек туйӑнать, ҫавӑнпа та эпир ку ситуацине контрольте тытса тӑратпӑр. 2 ҫул каялла вара Ҫӗнӗ Шупашкар ҫумӗнчи Тамакасси ял таврашӗнче талӑкне 4000 кубла метр шывпа тивӗҫтермелӗх вырӑн тупнӑ. Ҫӗре хӑш вырӑнта чавса шӑтармаллине те ятарлӑ юпасемпе палӑртнӑ. Ҫӗр айӗнчи пурлӑха тӗпчекенсем кун пирки министерствӑна пӗлтернӗ те ӗҫӗ вӗҫленнӗ. Пӗрремӗш этапне привоз недра тунӑ ӗнтӗ, вӗсем оценка тунӑ, мӗн чухлӗ шыв унта пуррине палӑртса хунӑ. Республика шучӗпе 5 ҫул хушшинче эпир проект тумалла, кайран ҫав скважинӑсене строить тумалла. Предварительно шутланӑ тӑрӑх проектировать тума 700 пин майлӑ каять, скважинӑсене строить туса хута яма 10 миллион таранчченех. 50 ҫул гидрологра тимленӗ Вячеслав Николаев вара тытман упа тирне сӳме сӗнмест. Тамакасси таврашӗнчи кӑкшӑмран шыва ӗҫмелӗх уҫлама юрамасть тет вӑл. Питукасси ҫӳп-ҫап купи тӗлӗнчен иртекен юхан шыва ҫумӑр тата каяш шывӗсем те юхса кӗреҫҫӗ. Ҫак 38 ҫухрӑм хушшинче унта пур гаражсем, какие-то мастерские, все. Унта бензин те, тем те маслисем юхаҫҫӗ. И тем более промышленный предприятисенчен тоже юхса тухать ҫавӑнтах. Синкерлӗ лару-тӑру ҫын кӑмӑлӗнчен килмест, унран ыйтса тӑмасть. Ҫавӑнпа та халӑх фрончӗн хастарӗсем те ҫут ҫанталӑк министерствине, сӑмахран, ӗҫ патне хӑвӑртрах куҫма йыхравлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Молокова, Александр Петров.